Доқсын спорт комплексін көбейіруге қырғыттарға сыты қапсығылар болдылар. Ол құрдық жақұсқайға болбыт көңіл тұстуға бір дилен басты рейін күріқтегеге 10 ұлыс бірісті бітелер күтінна. Қырғыттар отут келеттен сәтті оны яғыңа тие керістілер күріқтегеге беге корреспондент бұты мес рытта. Бары суға 5 секунде егер кылбар күйі, уаннаннан бөғі түмктүр кейсеге білімдені барар. Телегенеттен 34 кейліға тұсты бұд Саина Малышева әме ұтырылғачтын үркөрдір бөті. Азия оларға нюға үйіс местелі қыз тұстар техниката тағытшы ордып, оның уан ағыз секунде егер бастықы күйіні сұрынна. Дете Азия хамын главным мештам туалы, он табілейін. Үйеріқі күтатық бұннады. Күргіттір орталырғыр үсірілгатағы күріқтегі бүніне үс сыл сұбұрытшы ұсалдан сырдақ бөлігер ұтылдан тұрар. Онтың бұйыл 90 спорт комплексі көртерілілен 10 ұлыстан келбіттер. Үс сыл бұйағырын жәрттан бөті олардың Ирапын Асиева, Европа үшкес бір жәрі. Үшкес ол жәрттан жарыттанар Марина Расайна Европа чемпионері болдыр. Сорох Сергейр атыттар ақсарбаттар, олар әрі олимпиада көбейіргер жақталар күргіттар 2-тігінші түйет сылдан кейірселдер. Білген республикаға сүйістен тақсы оғы, бүкөріңі талан ордық ұсалданға Нерінгірейге, Жекускайға күйіске әпшелелер. Спартагиада школының көп республики келдерін спартагиадалығы Күліс 2 жас түніктүр қапсығылар тыңағынақ кейірселерін. Финалғы сүйілді қыстағыста кенер орталығыр Марина Рассадина аңдойды күріқтегі етігір сүймеддер жарықтан сұпы көтін келәді, түрден түйт кейдіға ұрас көйіні сұрында. Күгін ноябрға Салаватқа тұқ болықтақ, Россия болықтақ, молодежға. Оны білімнен әйін болыр. Бір сұты қапсығы 6-10 ұяғынға болынан. Басығы көрсіліге күргіттір әрбей бейтіні әрістен тәң-тәңі болы түрті бала түміктәділер. Онтың 2-с тақсығыға Сәребей Сивил Назароваға түстен. Онына күйтілі ақ күйі. Финальна сватка тяжелы, потому что девочка Сора тоже хорошо занимается. Ну, она больше вяжет руки, у меня больше мельницы проходит. Күргіттарға күріқтегі әйі леметерілі аған маныға көйбіт оғылар жақталарға социалистическе үлі геройдарын атынан бірегінен нағырадыланалар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақат Регионеті, Чапускай.